Bore da a croeso i'r oedfa bore yma. Oedfa yw hon sydd wedi cael ei pharatoi a'i ffilmio ymlaen llaw, felly dyna esbonio pam nad ydw i falle yn ymateb i unrhyw beth sydd wedi bod yn y newyddion yn y diwrnod neu ddau diwetha, gan fy mod i wedi recordio yr oedfa yma cyn i ni fynd ar yn taith i weld teulu dros Nadolig. Nadolig llawen i chi, gobeithio bod chi wedi cael amser braf ddoe. Oedfa fer yw hon, yn defnyddio rhai carolau o'r archif, ffilm newydd gan Arwel Lowri a neges fer gen i mewn munud. Ond newn ni gychwyn drwy blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti fod efo ni am yr ychydig funudau nesaf wrth bod ni yn addoli gyda ti fel hyn. Bydd gyda ni mewn cân gweddi a mewn gair. Ac yng nghanol y Nadolig sy'n parhau i edrych yn wahanol i lawer un, gobeithio y cewn ni'n atgoffa bore yma pa mor bennig wyt ti i ni a'r newyddion da bod ti wedi dod ato ni. Amen. Wel, newn ni ganu dwy garol gyda'n gilydd nawr, gyda Trey a'r band gafodd ei recordio Nadolig llynedd. Deffrodd ei ar llawen a heddiw daeth newyddion da, seren Bethlehem dirion de. Daeth i lawr o blith y sêr. Hen ffug wedi bore cu, bore prynedigaeth dyn, caner holl Jerusalem, gan y Crist ym Methlehem. Mae creawdwr mawr y byd, mae cynhaliwr pawb ynghyd, mae iachawdwr dynol ryw, heddiw gyda ni yn byw. Hen ffug well i'r bore cyn, bore prynedigaeth dyn, can er holl Jerusalem, gan e Crist o Bethlehem. Wele'r awyr oll yn llawn, o aroglau'r haf brynhawn, a'r ddisperodd sythiodd cainc, o anthem ar orsedd fainc. Hen ffug well i bore cyn, bore prynedigaeth dyn, caner o Jerusalem, gan y Crist o Bethlehem. Brenin y brenhinoedd yw, ble mae'r plas y ganed yw, ble mae'r baban pur yn nef, yn y preseb wele ef. Hen ffug wedi bore ddydd, bore prynedigaeth dyn, caner holl Jerusalem, gan y Crist o Bethlehem. Codwyd ninnau hyd yn nef, yn ei ostyngeidrwydd ef, sych dy dagrau enaid trist, dof ei anen Iesu Grist. Hen ffug wedi bod y cyn, Siai'r gwynt wrth fyned heibio i'r drws, a Mair ar ei gwely gwair wyliai ei baban tlws. Syllai yn ddwys yn ei wyneb llon, gwasgai waredwr y byd at ei bron, canai ddiddanol gan. Cwsg, cwsg f'anwylyd bach, cwsg nes daw'r bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Cwsg am dro, cwsg am dro, cyn daw'r bugeiliaid hyn. A dod, dod i seinio clod, wele mae'r doethion syn. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin, cwsg fe gei ddigon o fod ar ddihun, cwsg cyn daw'r groes i thran. Cwsg, cwsg f'anwylyd bach, cwsg nes daw'r bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Flynyddoedd maith yn ôl yn y gorffennol pell, mewn oes fel nawr a phawb yn crwydro mhell. Yn ôl dy gynllun, dod i'r byd wnes di, i adfer ac i achub rhai fel ni. Nid mewn rhyw blasty, ond mewn preseb oer, Mewn gwlad di-nod gan ddod yng ngolau'r lloer. Nid i rhyw grud cyfforddus daethost ti, ond dod i gafn anifail drewllyd du. Nid gyda thrwmped nac i ryw groeso mawr, ond dod i boen ac oerfel ar y llawr. Nid dod i arwain fel rhyw frenin pell, ond dod i ddangos i ni fywyd gwell. At saer a morwyn ifanc daethost ti, nid at bwysigion, ond at rai fel ni. Dy gynllun oedd, oherwydd bod yn rhaid i ninnau ddysgu dy fod di o'n plaid. Yn faban, yn ddiniwed a heb fai, yn dod at bawb ohonom, nid rai, a dod i brofi popeth fel ny ni gan gydymdeimlo gyda'n gwendid ni. Yn Dduw yn dod o holl ogoniant nef, yn ildio dy holl hawliau a dy le, i dderbyn popeth ddeuai i ni'n rhan, i ddod yn un ohonom ni, yn wan. Am i ti weld ein gwendid, gweld ein bai, am i ti weld ein hangen a thristhau. I ddod â bywyd a goleuni clir i sôn wrth rai fel ni am fywyd gwir. I ddangos in dy gariad a'th drugaredd di, a gafael yn y gwaith o'n hachub ni. I ddod i gynnig gobaith i rai gwan, a dweud, yn rhy y storm, bod yna lan. Beth felly a wnawn ninnau yma, Ior? Ai gwneud dim mwy nag uno gyda'r côr i ganu'n llafar am dy ddyfod di, ond peidio newid ein bywydau ni? O na foed i ni fodloni gyda hyn. Tyrd atom yn dy ysbryd, Rho dy rym i wneud beth sydd tu hwnt i ni, a newid ni i fyw fel plant i ti. Pan oeddwn i'n iau, roedd un seren gan Delwyn Siôn yn cael ei chwarae yn barhaus yn yn tŷ ni dros Nadolig. Mae'r gân yma'n parhau i fod yn boblogaidd a mae'n cael ei ganu'n aml ar y teledu, ar y radio a mewn cyngherddau Nadolig amser yma o'r flwyddyn. Nawr i fi, mae'n gân nostalgic iawn. Mae'n mynd â fi nôl i atgofion plentyndod. A dyna mewn gwirionedd ydy thema gyffredinol um, y gân yma. Mae'n chwarae ar yr emosiwn o nostalgia. Mae'r gân yn llawn emosiwn cryf am gofio atgofion plentyndod, yn arbennig hel atgofion tad-cu a mam-gu o'r oes o'r blaen. Nawr, dyn ni gyd i ryw raddau neu gilydd yn ffeindio'n hunain yn cael rhyw gysur mewn nostalgia. I ni gyd yn hoffi dianc yn ôl, falle, i gerddoriaeth yn ieuenctid, achos dyn ni gyd yn mynnu mai oes aur canu pop oedd yn oes ni. Da ni gyd amser Nadolig yn hoffi dianc yn ôl ac ail-wylio rhai rhaglenni comedi o'r oes o'r blaen, gyda Dad's Army, Morecambe and Wise ac y Mo Midfield yn parhau i fod yr un mor boblogaidd ac erioed. Hyd yn oed yn y siopau, os ych chi wedi bod yn chwilio am anrhegion dros yr wythnosau diwetha, newch chi weld fod nostalgia yn gwerthu. Mae lot o bethau retro yn boblogaidd a hefyd mae wedi dod yn boblogaidd i gymryd hen bethau a'u gwneud nhw'n newydd, achos bod pobl yn licio y syniad yma o gysylltu yn ôl gyda rhyw oes o'r blaen. A mae wedi ticlo fi chydig bach um, bod na un siop yng Nghaernarfon o leia wedi cael gafael ar stash o hen setiau cymyn a nawr yn ailwerthu nhw fel shot glasses. Os chi'n meddwl wedyn am bethau fel Instagram, um, mae filters yn rhywbeth cryf ar Instagram. Ar, a be mae bobl yn trio wneud yw, maen nhw'n wrth roed filter, a dwi'n neud e gymaint unrhyw un arall, mae'n rhoi rhyw filter er mwyn wneud i rhywbeth edrych yn hen a nostalgic, a trio creu rhyw syniad bod hwnna rhywsut yn fwy authentic na be sydd go iawn. Mae nostalgia yn boblogaidd. Tybed pam fod y syniad yma o nostalgia yn rhywbeth sy'n mor atyniadol i ni? Pam fod nostalgia yn emosiwn sy'n cael ei dynnu allan pob Nadolig? Wel, dwi'n meddwl mai rhan o'r esboniad yw bod nostalgia yn ffurf o ddianc. Dianc rhag heddiw. Dianc rhag beth sydd o'n blaen ni heddiw. Dianc rhag rhai o heriau heddiw. Pan o'n i'n ifanc, yn mwynhau gwrando ar Oasis, o, dwi'n cofio pethau fel gorfod mynd off yr internet er mwyn i dad wneud galwad ffôn. Ac yn yr amser yna, oedd bywyd yn haws. Oedd dim biliau i'w talu, oedd dim cywynnau i'w newid, oedd dim pregeth arall gyda fi i pharatoi, oedd gen i ddim gofid yn y byd. A weithiau dyna beth yw y syniad yma o nostalgia, cael dianc yn ôl i oes le oeddech chi'n meddwl fod pethau'n well na beth i nhw heddiw. Ond i rai, falle bod nostalgia yn emosiwn sir felys. Wrth gofio am gyfnod a chwmni teulu neu ffrindiau sydd falle ddim gyda ni y Nadolig yma. Ac i rai, dydy nostalgia ddim yn emosiwn da, achos mae'n golygu meddwl yn ôl i amser oedd fwy anodd yn eich bywyd chi falle. Meddwl yn ôl i gyfnod chi bellach wedi llwyddo i ddianc oddi wrtho fe. Ond be bynnag am hynny, mae'n ddiddorol yn dydy fod nostalgia yn emosiwn cryf ac yn emosiwn sy'n cael ei ddefnyddio i werthu pethau i ni amser Nadolig. Achos da ni gyd yn hoffi'r syniad yma o ail-greu Nadolig ein plentyndod. Nawr, a meddwl am Nadolig yn plentyndod, dwi yn cofio yr union foment nath Nadolig fy mhlentyndod i orffen. Oedd hi ddeg mlynedd yn ôl, a os chi'n neud y sums, byddwch chi'n gweld bod fi actually yn oedolyn erbyn hynny, ond gath y Nadolig ym mhlentyndod i i estyn chydig bach yn hirach achos bod fi wedi treulio lot gormod o amser fel myfyriwr. Ond be bynnag, deg mlynedd yn ôl, falle bod rhai ohonoch chi yn cofio eira mawr jyst cyn y Nadolig y flwyddyn yna. Ac yng nghanol yr eira mawr, dyma um, Elain, fy chwaer, yn priodi Aaron. Ac um, dwi'n cofio y diwrnod yn iawn, oedd hi'n ddiwrnod hyfryd oherwydd y briodas, ond oedd yn ddiwrnod dramatic iawn hefyd oherwydd yr eira, ac yn drist iawn oedd nifer o bobl um, wedi methu dod, ac oedd pobl eraill wedi dod yn eu lle nhw, ac oedd yna dipyn o ddrama o amgylch hynny. Ond be bynnag, um, ar ôl y, y briodas a'r wledd a'r parti, dwi'n cofio Cynan fy mrawd a fi wedyn yn dal tacsi adre o'r dre nôl uh, i dŷ fy rhieni. Ac oherwydd yr eira, dim ond hyn a hyn o'r daith oedd y tacsi yn gallu mynd â ni. Ac oedd rhaid ni gerdded y filltir ola trwy yr eira. A dwi'n cofio, oedd e'n rhyw fath o snapshot, a moment in time. Jyst fi a mrawd yn cerdded trwy eira mewn siwts priodas. A dwi'n cofio wrth i ni droi mewn i'r stad o dai lle gathon ni magu, fi a Cynan yn edrych ar ein gilydd, a heb bod dim un o'r ddau o'n ni'n dweud dim byd, dwi'n cofio'r geiniog yn syrthio a meddwl, Jyst y ddau o ni sy yma nawr. Da ni wedi dod adre am y Nadolig heb yn chwaer fach, achos mae wedi mynd ffwrdd a priodi. A'r moment yna, dwi'n cofio, nath rhyw fath o nat Nadolig ym mhlentyndod i orffen fel petai. O'r pwynt yna ymlaen, o'n i'n anffodus yn oedolyn. A mae'n ddiddorol yn dydy, falle bod chi'n gallu meddwl am ddianc yn ôl i Nadolig eich plentyndod. A beth sydd tu ôl hynna falle ydy ddim wynebu realiti heddiw. Mae'r oes yn newid, mae'n profiadau ni yn newid, ond mae yna rai pethau ddim yn newid, fel down ni ato fe mewn munud. Nawr mae tarddiad y gair nostalgia yn ddiddorol. Mae e'n air sy'n dod yn wreiddiol o'r Groeg. Gyda nosta yn golygu adref a wedyn ail hanner yr, y gair, yr algos neu'r algia, yn golygu poen. Felly ystyr llythrennol e yn y Groeg gwreiddiol oedd rhyw fath o derm gath i fathu i ddisgrifio y profiad oedd milwyr yn mynd trwyddo fe wrth deimlo yn homesick pan oedden nhw yn bell o adre. So mae e yn debyg mewn ffordd i'r gair hiraeth, hiraethu am gartref, am rhywbeth oedd ganddo chi. So mae yna ochr dywyll i'r gair nostalgia yn ogystal â'r ochr gynnes o gofio pethau da. Yn drist iawn, da ni yn gweld gwleidyddion yn dydyn yn chwarae ar emosiwn nostalgia, yn trio gwerthu rhyw oes aur, Make America Great Again. Hynny yw, dweutha pobl, wel, tasen ni ond yn mynd yn ôl i sut oedd hi slawer dydd, bydde pethau lot gwell. A mae hwnna'n dod â ni yn ôl at gân Delwyn Siôn, Un Seren. Nawr, yn y gân arbennig yma, mae e'n hel atgofio nostalgic am Nadolig plentyndod, ond wedyn mae yna her yn y gân hefyd. Mae e'n gwahodd ni i ddianc i ffwrdd o brysurdeb y Nadolig cyfoes ac i edrych eto ar brydferthwch a rhyfeddod yr ŵyl. Hynny yw, mae e'n gwahodd ni i fynd yn ôl i Fethlehem. Mae e'n gwahodd ni i weld mae y wyrth fwyaf un yw fod Duw wedi dod mewn i'r byd yma ato ni. Wrth ddefnyddio yr emosiwn o nostalgia amser Nadolig, da ni falle yn gallu gwneud y camgymeriad o feddwl mai rhywbeth sy'n perthyn i'n plentyndod, i'n gorffennol, i'n ddoe yn unig ydy y syniad yma o Nadolig, yn arbennig falle Iesu Grist. Rhywbeth da ni'n cysylltu falle yn unig efo drama yr ysgol pan oedden ni'n blant neu rhywbeth sy'n perthyn i'n plentyndod. Ond mae'n bwysig bod ni yn cofio fod Iesu Grist eisiau dod i mewn i'n stori ni eleni, Nadolig leni, fel pob blwyddyn arall. Nid rhywbeth nostalgic yn unig yw Iesu, ond mae e'n rhywbeth byw a mae'n rhywbeth cyfoes. Fel mae Hebreaid yn dweud, Iesu Grist, yr un ydyw ddoe, heddiw ac am byth. Felly wrth i ni weld nostalgia, hel meddyliau am ddoe, mynd ar ôl pethau vintage a retro, a ni'n neud siŵr bod ni ddim yn gadael Iesu yn y categori yna. A bod ni'n cofio fod her a bywyd, ffydd, cariad, maddeuant Iesu, yr un mor real a perthnasol i ni heddiw ag ydy e wedi bod erioed. Nadolig llawen i chi, mwynhewch gweddill eich gwyliau, a na i weld chi nôl yn Caersalem yn y flwyddyn newydd. Hwyl fawr.